Penyanyi dangdut Lesti Kejora telah genap berusia 22 tahun. Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, nampaknya perayaan ulang tahun Lesti di 2021 ini terasa lebih spesial. Karena tidak hanya dirayakan bersama keluarga dan Rizky Billar saja, akan tetapi juga dirayakan dalam rangkaian acara yang disiarkan secara eksklusif di Antv bertajuk Cinta Abadi Leslar. Dalam acara ini, Rizky Billar menunjukkan sisi romantisnya dengan memberikan berbagai kejutan yang tidak pernah dibayangkan oleh Lesti Kejora sendiri. Bahkan, Lesti sempat beberapa kali dibuat menangis terharu karena hadiah yang diberikan oleh Rizky Billar. Inilah kejutan dan keromantisan yang diberikan dan diperlihatkan oleh Rizky Billar yang membuat Lesti Kejora, sang calon istrinya itu, menangis. Yang pertama, Lesti Kejora sempat dibuat cemas karena Rizky Billar susah untuk dihubungi. Bukan Rizky Billar namanya bila tidak menjahili orang terkasih. Di awal acara, aktor kelahiran Medan itu sudah membuat Lesti Kejora cemas karena sempat sulit untuk dihubungi. Setelah puas melihat raut kegelisahan Lesti, barulah Rizky Billar muncul dan membawa sang kekasih ke lokasi dinner yang telah disiapkan sebagai awalan dari kado terindah untuk Lesti. Yang kedua, pernikahan antara Lesti Kejora dan Rizky Billar bukan settingan. Dalam sesi dinner romantis antara Lesti Kejora dan Rizky Billar yang juga dipandu oleh Vega Darmawanti, pasangan ini sempat membagikan alasan mereka mengapa memilih menikah di usia muda. "Saya dulu sempat berjanji dengan diri saya, ketika saya sudah siap secara material, mental dan batin, saya tidak akan membuang waktu lama untuk memutuskan menikah. Alhamdulillah, ketemu dengan seorang Lesti yang menurut saya bagaikan puzzle, pelengkap dalam hidup saya," ungkap Rizky Billar. Baik Lesti maupun Rizky Billar juga telah menepis bahwa jenjang pernikahan yang telah diputuskan keduanya bukan karena mengikuti artis lain, tetapi murni dari keinginan keduanya. "Nikah itu kan ibadah, jadi sebaiknya gak ada yang kita harus ikut-ikutan dengan orang lain. Kalau saya memang berniat ingin nikah muda semenjak saya sudah mulai baligh. Jadi saya dirasa sudah ada pasangan yang cocok. Langsung disuruh kenalkan ke bapak saya begitu," jelas Lesti. Yang ketiga, pasangan ini tidak pernah ragu mengungkapkan rasa sayangnya di hadapan publik. Sebagai hadiah awalan, Rizky Billar telah menyiapkan kotak kado berwarna merah muda berisikan tulisan "Aku sayang kamu" yang dihiasi beberapa pasang balon. Pasangan muda Lesti dan Rizky Billar memang tidak pernah malu mengungkapkan rasa sayang mereka untuk satu sama lain di hadapan publik. Yang keempat, momen Lesti Kejora berduet dengan Rizky Billar. Dalam siaran eksklusif Cinta Abadi Leslar, kado terindah Lesti, Rizky Billar juga sempat memamerkan kemahirannya dalam bernyanyi dengan melakukan duet dengan Lesti. Pasangan ini terlihat begitu manis sekaligus serasi saat menyanyikan lagu "Pemimpinmu", "Bawa Aku ke Penghulu", dan "Seluruh Nafas Ini" sambil bergandengan tangan. Yang kelima, kue ulang tahun bertema karakter Hello Kitty sebagai simbolis pertambahan umur Lesti Kejora. Kejutan yang diberikan Rizky Billar kepada Lesti Kejora memang tidak ada habisnya. Sebagai simbolis telah bertambahnya umur Lesti, Rizky Billar menghadiahkan kue berbentuk istana dengan dekorasi karakter Hello Kitty. Yang keenam, Tiara Andini turut hadir memeriahkan ulang tahun Lesti Kejora. Berbagai kejutan yang telah diberikan Rizky Billar kepada Lesti Kejora memang terbilang tidak main-main. Siapa sangka mereka bahwa Tiara Andini selaku penyanyi yang telah diidolakan Lesti juga ikut didatangkan dalam acara spesial itu. Yang ketujuh, ramalan mengenai keberlangsungan hubungan Rizky Billar dan Lesti. Keberlangsungan hubungan antara Rizky Billar dan Lesti Kejora memang selalu menjadi topik perbincangan hangat publik. Dalam sesi ini,
setelah datang Marissa Gayatri sebagai tarot reader untuk meramalkan hubungan keduanya berdasarkan kartu yang telah mereka pilih. Begitulah informasinya, jika ada kesalahan kami minta maaf, mohon doakan semoga Lesti Kejora dan Rizky Billar bahagia untuk selamanya.